lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway may samanan a surat ti intay ikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Irene, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang man ta mapagasatan met a maidrama toy surat ko, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga Irene. 12 ti tawen ko idi natay ti inami. Kalpasan ti makatawan nang asawa manen ti amami. Manipod idi, nagnaed kami metten iti balay da lolo ken lola. Nakitak ken nariknak ti rigat da lolo ken lola, nang runa idi agad adal kamin iti kapsat ko. Iti panaglabas ti panawen, amok amarigatan daunayan amang isakad iti panagbiag mi. Nang runa ket bumaket ken lumakay dametten. Pasaray tulungan mi met ida amapan aglaklako no kasjay nga awan klase mi. Nang runa no bakasyon. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo, Sir George. Oh, sikamat gayam, Irene. Wen, sir, ato yan dagiti inorder yu asidakin ni Lolo. Wan. Ang apay asika tinang itulod. At dapat ngamin imun una nga in-deliver da Lolo kon Lola, sir. Iso asya kon tinang itulod dito order yu. Kastaya. Sa bagay, husto mo't kidi ta sika tinang itulod. Nakita ka manan. Mabit lang Adtoy, awatam da ito'y. Ha? Ni, nagadun da ito'y, sir. Awan mo't pang suklit ka na kayo. Saan ang tisukli, Irene? Kukuha mo da ita. Para kan kati sobra. Amok akasapulam da ita. Ang kababain mo't ka na kayo, sir. Awan ti rumbay nga pagbainam. Siyak mo ta mismo tinangtad iti dayta. Saan mo mata dinawat? Irene apo, adamanan order ni Sir George asid akan prutas. Si kapay laang timang itulod igay balay na. Wan, adupay nga may ti i-deliver mi kin ni Lulong. Sige, Lola. O sarum taon ti bisikleta mapan mangitulog, apo. Wen, Lola, mapan kun to itulog inton madamdama, agdigo sa klabiit. Sige, apo. Umuna ako na rumwar. Amangan numatuktukanan ni Lulong nga agur-uray iti tricycle. Sige, Lola, agan-anad kayo. Kastamot ken ka, apo. George, kung namlata ka di kanya ako, Irene. Ha? Amom, nakapimpintas ka. Sana bagay kan katagla ko iti sida. Prutas kanat nateng. Ha? Diretsun kan. Nabayagan nga gusto akin ka. Kat no umanugot ka ang makikalay sa kanya. Agbalinto anarang ay ti panagbiag mo. Agraman si bubo kala pamilya. Sir. Sir ko namanan. George ko nakmet. George tayawag mo kanya. Ikate muntisar. Tapno na samsam itadenggan. Kwa. Hawan niya. Umanugot ka iti bagbaga, Irene.
Anya, imbaga na tikastakan ka, apo? Wan, Lola. Naklaatak nga ron. Naglukon tayo ta, George. Lumakayan. Dinto ta, 20 lati taon, mau. Arig nakit ama munday jay. Napintas ka ngamin manang. Iso nakayawan ken ka day ala kay George. Ha? Kat, anya ngay matiin sumbat mo kan kwa na, apo? Imbagak nga awan pa iti panunot ko ti kas di abanag, Lola. Mosto lao na tinsumbat mo, apo. Ubing ka pa tapno sumrekay ti kasta nga estado ti panagbiag. Ang pampanunutak ti naibaga na, Lolo. Nga anya, apo. Ano makikalay sa akin ko na? Agbalin anarang ay tibiyag tayo. Mamati akabailan ng aramidan dayta. Ngamin, baknang day alakay. Numan nugot ka iti kayat na. Ibagam, taikan na dalolo kan lola iti dakkal abalay. Kan ikan na matan iti pagpuunan da para iti grocery kan bagasan. Ay, Joyce, anya ka din day nga ibang Sana na saya tarabak day ta, Joyce, apo. Kat no isumot mismo tinang ibaga? Saan ka di, lolo? Kan may sa, nukas taman bilang, o di pabor ka da tayo, matulungan kayo pa'y nga aglako. Panag ko nakatusto ni ading ko, Lolo. Lola. Anya, Sa anak tumatan nga agla ko iti sida, prutas ken natnatang. Kan, makaadalak tumatan iti kolehiyo. Di mo ibaga nga manugot kay tiket day jay at George, apo. Kino dayo lang day jay at tao dito'y lugar tayaw. Di mo pa yan mamuunay. husto di lulom, apo. Kan may saan mabaleng makikalay sa ka iti may sa tao. Tapnulaang makalungaw ka iti kinarikat ti biyag. Sagrado ti kalay sa, apo. Lola, blessing day tuyen kada tayo. Iso apanag ko na, kitjakon paluspusan pa'y. Kanya ti pampanunutam, nakapimpintas unay amisis ko. Kuwang amin, George. Tiamok ngamin kat makalawas ta lang dito eh. Ang dandanin makabulan ta. Kaano ka diti pa nagsublita ije lugar ni? Santan nga agsubli di lugar yo, Irene. Anya? Dito itan nga agnaid. Apay, anya pilat biro ka ma? Dakal ka napintas mo to'y balay ko dito eh. Ang saan nga amo da lolo kan lola adito'y tan nga agnaan. Makalawas lang ang timpakadam. O di, baga mo kada ko ada saan tan nga agsubli jay. Awaga mi da. Adamat cellphone mo. Kan may saan mo ida na panunutan. Anya ti kayat mo asawan, George? Ngamin inikak idan iti balay kan pagbiagan da iti probinsya. Agraman ti kabsat mo. Inikak iti dakkel agatad. Umanay maday jayan nga aramatan na aginggat makaturpos iti kuleyo. Sobra pa day jayan na. Isosyak lang ang tirumpang nga si kasumita. Kayat ko kumamat ti agadal iti kolehiyo. Ngamin, arapang ako mati makaturpos iti panagadal ko. Baya mo na ita adal-adal. Baknang kan. Amin na kwarta kat kwarta matan. Amin na kinabaknang ko kat kinabaknang mumatan. Anya pala ti biro kan, ha? Di mo't ko na kasyak lang ti asikaswam. Syak lang. Awanan sa bali. Nawatam. Oh, lola, apa yan? Nakaad-adayumat tan tinakaiturungan ti imatang yo. Mangan kayo na. Wen nga ron bakit? Makan kan. Lumamisin ti makan. Kaya nung nagimas tin loto ni Joyce,
Brahman na, bakit? Malagip ko nga min ni Irene. Apay ni Irene? Ay, kasano, kat nakaad-adayo mo ti ayan na. Makapaikaw ang kaawan na dito ibalay. Awan marami dan tayo, bakit? Nga main, adan asawa ti apo ko ta. Ang apay nga taan niya, lolo, lola. Apay ang nagbaliw ti desisyon ni Manong George. Apay akinay kayat na matantin madayo dito'y lugar tayo. Napanunot ko mo ta, Joyce Apo. Ay, sana tila pampanunutan yung aglula. Amangan met no adda baroan negosyo na ijay. Isunga ijay ti pagnagdanda. Ikararag tayo latan. Asapay kuma. Tawan tagbalin na parikot kadakwada nga gasawa. Nang runa ka ni Irene. Takala sakripisyo tinaramid na. Tapno mayaon ti pamilya tayaw iti kinarigan ti biyan. Ay, makabanog mat nagbiyahe. Nakadadayumat nga minday a birthday party. Okay lang. Ngamin, nakaragragsak dagiti tattao ijay. Nang runa ti amigom ani Mark. Nabayag ka din nga amigom ni Mark, George? Isumot lagay akaslad di mo pa'y kaya tiagawit. Isumot lagay makatawa ka akatawa tunggal aday baga ni Mark. Ngamin, gusto ka kan ko na. Joyce, Sayat ka, babae. Sana rumbang akasetin pakita, Mijay. Rumbang na lang nga nagbalin ka kumamat apormal ka nagiti bisita. George, diyak mat kayat nga da maibagada kanya. Iso anak kisabayak laang mat kadagiti amigom kan amigam iti party. Agrason ka pa'y laeng. tinungpanak na pulang iti day tiyabanag. Wan! Ngamin! Diya ka tinaramin mo. Kan ti panagsusumbat mo kanya. George, Manipot ita. Ikan ni Kuyog Apulos iti papanag. At talinad kalangan iti balay. Hello, Manang Irene. Imbag man ta naka-video call ka ita? Kumusta ka matan? Awan nga min ni George. Iso aginon dawayak matanti mawag kada kayo babaan iti video call. Nay, apay ngay apaw. Saan ka kati amabalin nga umawag ka na kamay no adda dita ni George? Lola Linda. Manang Irene, apay, anya ka din ti mapaspasamakin ka. Agsangit ka matan. Huwag nga agpaiso apaw. Apay, adda ka di parikot kin ni George. Sobra seloso ni George, Lola. Di kayat nakatiso lang ta sa sikasuan. Di na kayat ang makisarita ang iti uray asino ang lalaki. Saan lang nga daytan? Kumabil pa eh. Anya, Nukas tamat lagayam, ti panawa mo ni Manong George, Manang. Hindi ka agbalin a martir, iti puder na. Joyce, ading ko. Nukas na kumala ang kalakatimang panaw kan kuana. Inaramid kon. apaw. Manang, Saan mat ngamin ang mabalin abas na panawaklatan? Nagkalaysa kami. Agasawa kami kini George. Kan may sa atun tinaitid na kada kayo. Anay ko. Apa ako mabil ka ngay George? Awan matambo ka basol ko Di mo't ko na kanodak dito balay. Kat awan sa balay nga sikaswan no saan lasyak. Ha? Anya ka ka di, George. Asa si kasuan ka mata. Anya pa ilang tigayat mo, ha? Apay nga ro tadi ka na sangputan ita dito ti balay. Ha? Sa dino tinapanam. Adaak lang itilikod ti balay. Napanak nagsibog ka dagiti masetas. Ulbod! Anay ko. Gusto ko mamatan, George. Masaksakitan. Kunwari, mapagkaagsibog iti mula. Ngam kinapudno na, pagpatpacharming ka iti lalaki. Apay aya, kasta ka. Nakarugrug iti panunot mo.
Sumayat ka ngamin. Sana po dudaytan. Sika lang tilalaki itibiyag ko. Parehas mo matlang dagiti dua nagbalin nga asawa. Kaya't mo asawan at dan asawam. What? Ngami di dayjay. Ita, awantan. O pinginlimad mo kanyang dayta abanag, George. Saan mat kita napatag day tabanan? Ngamin, napatagkan ka ket kwarta. Inlakom ti bagay mo kanya. Tapno makaawon kayo iti kinarigat. Sana ya? George. Ket gapo taginatang kan. Aramidem amin nga ibaga. Ha? Anay ko, timasmasan. Masaksakitan na, George. Sumubat ka! Anay ko. Juan, George. Basta. Ala, nagtigos ka. Puwarta ka. Pimanaw manan ni George. Diyak amuno ka ano manan ti panagsubli na. Kalpasan ti panangusar. Kan panangkabkabil na kanya. Pinanawan naklatan nakaslawan ang yaman na. Ti awanan bay na George. Impupok nakmatan dito'y balay. Nakalakamin arwangan kan tawa. Talaga adi na kaya't aparwaran uray iti arubayan lang ti balay. Inala na pa iti cellphone ko. Jakla ko man nakikalkalay sa kankuana. Saan la ko man? Ma'am Irene! Kasano ka nakastrict dito eh? Katno nakalakmat amin arwangan. Ay, kwa ma'am. Imbilin na ka ngamin ni Sir George kanya. Isutin ang iti duplicate ti susi ti Mindor. Kasta ka di. Wun ma'am. Nabayag ka din nga agpapaikin ni George Crispin. Wun ma'am. Sa nga pulo mo tinatawon ti kadak yung kwa na. No, kasta. Kabisado mo ti ugali na. Kan amom ti may papan iti duwa nga imo na nga asawa na. Ha? Ay, Ma'am Irene. Among gaya man ti may papangkadakwada. Kaamamok lang ang Crispin. Naibagamot lang ang ni George kanya. Ay, sos. Sana rumbang nga nakikalay sa ka ni Sir George, Ma'am Irene. Crispin, Naulpit ni Sir George. Grabe ti kinasiluso na. Iso nga... nga niya, Crispin. Ituloy mo ti bagbagamot. Ay, ma'am. Pinatay na dagiti duwa nagbalin nga asawa na. Gapoy ti nalabos a kinasiluso na. Anya, pudno ka din ay tangay bagbagama, Crispin. Mun, ma'am. Kinapudno na. Ingkali na dagiti duwa babae ti likuran ti balay na. Katsi ka, kasabwat na kakadagiti krimen nga inaramid na. Eh, saan, ma'am? Saan? Driver kin gardinero aklang di tao. At dagiti tao ang mga aramid kadagita. Diyos ko, ang mga nupati siya kat iraman na apatayan. Dahita ka nga ron. Isuarong lang apumanaw kayo di tao. Sakbaya makasubli ni Sir George. Maglipas ka, sakbaya maladaw ti amay. Ang kasano, anya ti aramida. Sigurado ang mabirukan nak noglibasak. Kan may isa, amunan no sa dino ti ayan ti pamilya. Tulungan na ko Crispin, pangasim. Pag tinulungan ta ti amin, itikas na, makapanautan dito eh. Ag-report ta kadagiti pulis. Irene! Irene! Sa dinutayan mo! Irene! Crispin! Sa dinutayan mo! Dagiti awanan bayin. Sa dino nga tan tinapnapan anta. Kaya't dansa manan ti makaraman kanyak. Ayop day jaya Crispin. Nagtala ka kenkwana. Ng plano ng sapay nga agawin ti asawa. Crispin! Irene! Sa dino ti ayan nyo? Rumor kayo! George Montenegro? Sino kayo? Pulis kami. Arestado ka. Kapoy ti reklamo ti asawa kan driver mo. May papankan ka.
Sumurot kay di presinto as itatalugan. No di mo kayat nga dadaka sa mapasama ka. Tagit ti awan at pain. Sana ka sumurot ka na kayo. Di ka masilig ka, Jack. Saan? Lola, apay akaslan naliday kayo? Ay, kasan o, kat madanagan una yan kinimanang mo, apo. Manumot na lawas, asan ngay mauawag. Ay, uwan nga rod, Lola. Kanayon kong awagan, ng out of coverage mo ti cellphone na. Saan pa'y kid din nga agring no awagak ti number na. Ay, Diyos ko, tarabayam ko mati apo ko. Sapay ko maatawan da kasana pasamakan ko na. Ang mga nuan yan, di naramid na a George kinimanang mo. Iyad adayom ko, Diyos ko. Kaasimot ni manang ko. Lola, ha? Ay rin na po. Manang Irene? Awanan ni George, Lola. Natayan. Anya? Anya. Apay. Anya tinapasamak, apo. Inimbitaran da iti polis, tapno sumurot iti presinto. Ngam imbes a sumurot, saan? Takinuptel na ti bukod na abiyang, babaan iti panang paltog na iti ulo na. Anya? Ay, Diyos ko. Aguray ka. Kasanuan na pasamak ti kasta, apo. Anya launay ti basol na. Aping nga dapulays. Kanapay akinatal na ti bukod na abiyag. Dumngag kayo ta isalaysay ko ti amin, Lola. Ang amsakbay na, kayat ko nga ibaga kada kayo. Adakkel unay ti panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, uray nagbidutak kadagiti desisyon ko. Nang runa unay iti panakikalaisak ni George. Dinak binaybayan. Tinarabay nak ti Diyos. Ama karuk at iti ima dayjay a kriminal. Lagip di napalabas. Hello manan, kada kayo papagayam. Naimbag nga orasyo. Ti pakasaritaan ngayon ta idramay ta ket nagapo kanipagayam tayo anaglingad itinagan nga Adonis. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Naawi sakmet anang ipatulod iti kapadasak iti biag bareng kunak no makaibati met daytoy iti adal kadag iti padak anaayat adumdumngeg. Nang runa, kadagiti kas kanyak asaan ama kontento iti maymay sa ababai. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak nga rodan ti ag salaysay. Mamati ka ngamin kanyak. Mabayagan na nagsina kami kini Grace April. Di mat nagkasar kayo kini Grace. When? Nga magsina kami nga rodan. Pasensya kan Adonis. Ang umtyak kaya ti agbalin akabit. Kan maysa, amom mat arelihiyoso ti pamilya nagtaudak. Lapdandak lakit din umaamuan dati maipapankan ka. Di ka madalagan. Taas si kasuwa kung ti may papan iti annulment mi kini Grace. Sigurado nga iti mabiit. Mawaswasan ti kalay sa amin. No kasta nga rod, urayan tapay amawaswas ti kalay sayo. Iti kasta, nawayata ang mga ramid iti kay kayat ta. Apay, di na ka ti ay-ayatan. Numabalin, kaya't ko kumangag din natan April. Anya? Alan April, patgang kumamutang tikid daw ko. Pang-asem, Nasapan sa unay day ta a plano, Adonis. isuntungad na ang titurong na. Isumagdan nata ka din. Bayan, tapanunutak pa'y anaimbag ti maipapan iti day ta abanag. Jak ngamin kayat nga adan to pagbabawyak, intundum tan ti mauding aldaw. Ay, adalo man ti rabi eh.
Ngam aging gaita. Jak pala ang maala ti turok ko. Ay, kasano nga taaya? Ay ayatak ni Adonis. Hangam jak kayat mataguraan dak ti pamilyak. Sigurado ngamin nga agungat da nung maamuan dati maipapan kada kami kini Adonis. Ay, anya nga taaya ti rumbang nga aramidak. Sa di naman ang tinagapom, Adonis. Apay nga itaka na ang asumangpat. Rabina, At dayta ka man ako nak Grace. Kasangsangpot ko lang. Ngam dayta man ngiwat mo timang mangag. Putak ka man na putak. adamanan babae man niya. Nabanlugak, isa umabalin ka di. Di na kong sermonan, taamang anon niya pa'y timaramit ko kayong ka. Makitang tikas tang aramid mo. Talagang adamanan babaem. Iso akasta ka. Oo, nagado aparpartuatam. Di kag sa usaw itikasta, nawan mo't natalgad nga ebidensyam. Agdadata lang aruden asika tinakabasol. Ngum natangkan pa'y laang tulbud mo. Makaumakan at talaga, Adonis. No naumakan, di pumanaw kan dito'y balay. Anya, Saan ka ba't siguro atulang? Tapno di mo nang nagtimbagak. unay kan, Adonis. No naumakan kunak, nawayakan a pumanaw. Awan na sakit abakrang ko. Adonis? Anya ter aramidam ditoy? Anya kumapay ay kat siyempre, umay ka pasyaran na. Di mat imbagak adi mo pa'y mabalinti umay ditoy. Sumangpat nga mininanang ko ita. Kadwa na ti kapsat ko. Ang mga numadanon da ka ditoy. Kailo ka nga rudan. Kaya't ka makita, iso nga'y mayak dito'y dagos mo. Anya? No bilang tamasang patandak dito'y dagos mo, di iba kam asyak tinobyong. No saan kalaang kumaakasado, nabayagan nga inaramid ko dayta Adonis. Amo mat ti makagapo no apay asaan ka pa'y amabalin nga iyam amo iti pamilya. Saan ka di? Uwan. Iso apa nga asim, ta saan kumamat ang natangkan ti ulong. Makauray ka kumamat, Adonis. Aging at kaano ay nga ti panaguray ko. Njak amo, basta iyam amo kanto. Ngam saan pa'y nga ita? Dumtang tulat ta siguro day ta akan ito. No talaga nga ayatan na, makauray ka. Ay, sige. Gapo tayo ayatan ka. Orayag nga ron, no kaano ti panangyam amom kanya kalagit itadakkel mo, April. Nakapasyar ka man, Grace, balasang ka. At ang sakit din na patag nga ibagam Talagang adda tata. Di kay kuman kayat nga ikan iti paniko. Ngam talaga nga minakasapulak ti tulong iyo. Ay, kaslaan mo ka, nanya day tabalasang ka. Tata, Ni ka di manin Adonis. wan tata. Anya manin ayati naramid nakin ka, balasang ka. Kas iti sigot tata. Adamanan babae ti asawa. Kanayon ang marabyan nga gawin. Saan lang nga dayta? Kurang pa yan tiyaw awat ng allowance mi nga gina. Ay, na yan day tao. Talagang sana ito lang nantikas diyang ugali na. Ay, Jak makasarita iti nasayaan. Ngamin, tunggal kasarita. Agong itlaad akos. Kanayon anapod ti ulo na. Kanawan pa yan oras na kada kami nga gina. ngala, bayam ta kasaritak to ta asawa minto nagawid dito'y balay-balasang ko. Agyaman nagtataw. Wala nyaman na balasang ko. Obligasyon mi anak-anak timang bagbaga itanak me. Malala, di ka nagsangay. Tani, nakaragkaro nga agungutak ita asawam. Nga pwede makikita ka langam ita. Awan mat siguron makunam. Ngamin, pinatgak mat ng tikid daw mo, Adonis. Awanin na talaga ti makunak pa eh. Awan mas pingi ti ragsa ka marikriknak. Kaputay manugot ka matlangan na makitin na kanyak April. Kasano, katdagulit kamat ngamin. Angam ti karim Well, hindi ka kadimadanaga.
Tungpalag amin nakarikin ka. Di kan to pulo sa grigat iti danak, April. Kang runani ta amin, di kan to pagsangitan kan paldaangan. Dayta, ti kanayon mo alaglagipan. Namnamaak day ta, Adonis. Nasaya at magtanagawid ka dito'y balay, Adonis. Wen, nangyaga kita bastuyo kin ni tatang nana. Ay kat pagyamanan mi unay tadalagip da kami mat kinitatang mo anak ko. Siyempre mat anana. Ay wen, sa dino tayo ni tatang? Napan ijay bangkag, amangan no inton madamdamapay day di nga agaway. Madama nga minti pa nagdalos na kadagiti mula na nga aba. Gusto ya. Wen, inton ano ti pa nagsublim ijay syudad. Depende na nang. Mabalin mo't ngayon ton malam, uno saan, amangan inton bigat ton. Apay ka de. Urayan pa ni tatang mo sa kanto agsubli ijay syudad. Adan sa kano ibagana kang ka. Anyangay ka no ti bagana nanang. Jak ambo basta tiinbilin na kat ibagak kano kang ka nga adan na patag apagsaritaan yaw. Oh, alaam day to'y, Adonis. Ha? Apit ito kwarta, April. Naimbaglaang matanga inayon mo iti pagbayad mo iti abang ta. Ay na, saanan. Siya kung ti makamoy ta abang. Kastamot din ka iti masapsapol dito'y. Apay ngay, adi mo kaya't atumulong ak iti abang kan gastos dito'y dagusta. Di mo't imbagak itin ka. Asyak ti makamoy ta amin. Nagkariak kang ka adi kan tupulos paldaangan kan pagsangitan. So abay ang mga ron, asyak ti makaamoy ti amin ang magastos. Ay na, naggasatak at talaga ka, Adonis. Nagasgasatak pa'y kan ka, April. Sabay lang ko ma, tamad ang dadago si ta anak. Iti kasta, at adda na ragragsak ti buklan ta pamilya. Kumaa, ngamkas itinakon-akon. Jak pa'y mabalin ti aksikog. Aging gasaan pa'y anaan-anay ti pan nakawaswas ti kalay sayo iti asawang. Di ka matanagan. Taumatanin ti pan nakaanal ti kasarmigin ni Grace. Sigurado nga iti sana mabayag. May kalay sa kan tumutlaangan, April. Sika lang arudan ti kabit. Ngam sikang pa'y tinatangsit. Basit na ang mat apabor ti daw-dawatat kan ka. Ngam di mo pa'y mat maipay. Awan bibiyang ko iti day taabana, Grace. Kan may sa, da kayo kini Adonis ti rumbang nga agsarita iti day ta. Saan asyak ti kasaritam? Di nakngarud kayat akasarita ti asawa. Iso asika ti kinasarita. Pangaasim tatulungan nak amang kumbinsikan ko na para iti abasto ti anak mi. Awan amok iti day ta kunak manan. Iso apa nga asim, tasardangan na kun ariribukan. April, awan madiagandat ko. Agpada ta ang babae. Iso ati amok kat maawatan na. Ulitak manen, Grace. Awan bibiyang kukan ka, kastamatan iti anak mo. Iso ano adda ka sa pulam, ni Adonis ti kasaritam. Naawatam? Anya, Nalawag mat siguro tinangag mo. Agyaman ka, tas saan pa'y alegal ti panagdanami kini Adonis. Ngam iti ka nito ang mapasamak dayta. Pasensya kan. Ngam uray piso, awan ton apulos ti mabingay mo manipot ken kwa na. Apay ngay may ka dito'y ha? Di mo't nagsaritaan tan nga orayan no kaano ti panagawid ko? Awan iti saritaan ta nga umay ka dito opisina? pangaasim Adonis. Agawid ka kuman ije balay. Panunutam kumamat ti anak ta. Mano ayat ti ka sa pulam ha? Atoy. 5,000 amin dayta. Umanay mo't sigurong dayta nga abas tuyo iti makadomingo. Una yan, Adonis. Talaga ka di asaan kami anapatagkan ka, ha? Di ko nam ka di kat umdas latan ti kwarta nga itidad mo. Mamin ano ka di nga ibagakan ka at ipresensyam ti kasapulan mi. Ay na, adula amin dayta nga ibagbagam. Umanaw kanta ang mga lumakita na kabay ni April. Diyak kaya't asinaan na kabulaan ka. Adonis. Di ka mananagan. Taagawid ak tumutlaang ijibalay. Alam,
Pumanaw kan tama nga lumasang putan na kapay ni April dito Talagang sang awanan namnamang agbaliw pa ni Adonis. Madudugo na yan ti puso. Gapoy ti kasya nga aramidan na. May samat na iti nga April. Isa lang arudan ti kami. Ngam iso pa'y kinatangsin. Hanggang para makita. Numaanusan na tinaglawasak itidan na ni Adonis. Kabalak mat siguro nga isakat ti panagbiag ni nga gina. Agsapulak iti mabalin ko apangtan. Pagbabawiyam to da ito'y nga inaramid mo kada kami iti anak ta Adonis. Idigos mo to ti bukod mo gapo iti kinababaeron. Nagpintas ka talaga, Mabel. Ay, sus! Nakainom ka ng Adonis. Talaga ka di akasta kayo lalaki. Napintas amin ang makita yun. No nabartag kayo. Sana na. Puno ti bagbaga ka, Mabel. Talaga napintas ka. Pinaburno na nabayagan dahil ang marikrik nga para kang ka. Mabaynak lain ang mangipudno. Mabel. Inuro-uray ko lang dito yung daway. Tikan nito ang masulok ka. Tapos maipudno kang ka din nabayagan hilim-limad ko rin na. Di man adan asawa. Well, ngam nabayagan na nagsina kami iti asawa. Ginapudno na. Umadani, hindi pa nakawaswas ti kasarmi. Nagpaisa. Huwag ko naklang aruda. Mamati ka kaming kanyak. Okay. Ngayon mo ka dito, Marta. Sa di na ti papananta, Adonis. Mabantay dyan na gusto ko. Saan mabanta ag hotel? Sana ka komportable. Naititagos mo iti papananta. Nasa isaya at salangan ang hotel ta, Adonis. Okay. Sigat matumbal, Mabel. Anyat orasan, ngam awan paylaang ni Adonis. Sapay di nasungsungbatan dagiti awag kan text ko kenkwana. Ay, makabadanag mat ti kastoy. Ang mga no isunti dimtang, luktak tiri daw. Pasensya ka na. No itala nga nagawid ako mahal. Kasangay ngamin ti may saka trabaho. Lapan kami magbit iti ba? So naladaw ka nagawid. Ay, kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Di mo mat ngaming sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka. Pasensya ka na talaga, mahal. Diyak mo din, kinit-kita nagpaiso ti cellphone ko. Saan ba ni? Sana na maulit. Ala, umunag ka, taing kaagdigos. Kalpasan na, sumarunukan to ije kusina. Taidasar kon ti pangrabyan ta. Uwan, mahal. Hi, Adonis. Good morning. Good morning to, Mabel. Sorry no, pinanawan ka, diyak nakapagpakada. Naihimas mo't nga rin turog mo. Okay lang, Adonis. Oh, kaano ka ngayon umayag na ijay dagos ko? Oo, apay akas na naklaat ka. Apay, di mo kadi kaya? Di mat ko nang nagdanatan. Saan mo ngiti diyak kayat? Medyo naklatak lang. Kasla nagpartaklaan kami nagiti pasamak.
Apay, di mo kadi kayat ngagdanatan? Ha? Ay ko siyempre, kayat ko Oo, matlagayang. Anya pa'y lang nga rutar aramidam ngay. Umay kan ang ijay dagos ko. Kaya't kamutin ang makadan na. Iso nga agpanunot kan. Sakbay nga agbaliw ti desisyon ko, Adonis. Sige, Mabel. Maamuam inton malam ti desisyon ko. Okay, good. Sige ha, mapana kon iti opisina. At kita tantulangan inton madamdama. Aggidan tanton nga gihans. Ilibre ka. Bye! Bye, Mabel. Makadlawak san a Adonis. Ha? Masansan matan ti panagawid mo iti parbangon. Ha? Ay ko overtime, mahal. Uy, kanayon kami ag-overtime. Siguradwam lang Adonis, di nakluklukwan. Ha? Ay ko talaga mo ta saan? Di ka akam kamali kunak lang arudan. Tanumaduktalak aluklukwan na, di mo amuti kabaalak nga ramidan. Na, tumal na ka man, April. Di nakbut-but nga nakasta. Tama nga nung matipab kupit ang iwat mo. Saan kaabot-but nga Adonis? Ibagbagak lang tipud no. Iti ka nito ang maamuak nga adam milagro nga aramidam, pagbabawyam anam amunak, dayta titandaanam Adonis. Among Adonis, mas dawak man kan ka. Ha? Ne, anya kumati pa kasi daawam, Mabel. At dan samat ilimlimad mo kanya. Ne, pag kunamot nga da ilimlimod ko kan ga. Kasano kat ka na yun nakapanawan ijay dagos ko. Sapay di ka agpakpakada no kwa. Ay kwa, masakit nga hindi inak. Awan mga sikasukan ko na idagsapa. Iso masapo la masapa ka pumanaw iti dagos mo. Tas sikasuak pa iti inak, sakbay asumrega kiti opisina. Anya nga tanong siya kung ti umay ijay dagos mo. Ha? Itigas na, maamamok magtandag iti dadakkel mo. Anya? Oo, apay. Di nakadikayat ngayam amo kadakwada, Adonis. Ay kwa, iyamamukan to ka di. Eh kamasampay nga ita, di kagdanag. Dumting tumadlang di takan ito. Okay, sikat ti makaam mo, Adonis. Ayun gayam, kayat ko arumor na inton rabi. Intamangan itingiminaan a restaurant. Kalpasan na, mapanta iti bar. Deal? Okay, deal. Anya ti kayat asawan da ito'y Adonis? April, apay nga da ka dito'y. Anya ti kayat asawon da ito'y, Adonis? Asino da ita a babae, ha? Kwa, Hoy, padak akabit! Ha? Pangasim, April. Di ka kumamot ag iskandalo dito'y. Nakababae. Di naklapdan iti kayat kung aramidan Adonis. Ha? Di mat imbagak idikan kan a pagbabawyam anam amuna? April, pangasim. Asino nga min aya da ita a babae, Adonis? Hoy, tapno ibagakan ka, agpada tala ang akabit. Anya? Agpada ta a pinagayayaman day ta a lalaki. Kang runaan iti amin, agpada ta nga awan karbangan na kenkwana. Ngamin, addaanan iti asawa kan anak day ta a lalaki. Anya? Pudno ka iti bagbaga da ito a babae, ha? Adonis? Kwa, Masigurado, nga inkarina mat kang kadagit inkarkarina kanya. Kas iti pan nakawaswas ti kasardang agasawa. Banag asaan gayam apudno. Anya? gusto ni April. Saan na nasayat na kita'y bagbagam? Tumalnakan. Ayok ka! Anay ko. Inalilaw na klagayam. Ha? Ditakan! Mabel! Mabel! Mabiglang! Ang subli ka dito'y! Mabel! Awanan ka itibain? Anay ko. Impanpanagkal ka, Adonis. Kinalkalubak ti kinataom iti pamilya. Naganano sak ang nagururay ang matungpal dagiti karim kanya. Ngam anyan takastoy lang gayam ti isubad mo? April, Anong sana bale? Panagkunak kat saan pa'y mat anala daw ti amin. Ha? Pagyamanak ta itapaylaan na amwa akong tipod no nga ugalim.
Jak tupulos tumulat iti asawam akakaasi amang kamkamat kan ka? Agsinatan, Adonis! Atoy, mangan kan Adonis anak ko. Iti kasta makatumar kamutan iti agas mo. Agyaman ak, Nana. Awan anyaman na. Ala, mangan kan tapno ada pamiksam. Pasensya kayo, Nana. Imbes sa siyak di mga asikaso kada kayo. Saan? Nabaliktad mo ten. Asino pa'y kumangay di mga sikaso keng ka no saan ada kami kinitatang mo. Nana. Kano pinanawan da kamutan dagiti nagbalin nga asawam. Ha? Iti kinaad-ado ti babae a kinadunam. Awan man laang pulos mo nagbayag keng ka. Pinanawan da ka mo amin. Wan nga ron, Nana. Dahito sigurong tilusak. Kapukadag iti sana nasaya at nginararamid ko iti kalabas. Agbababawi akman. Nga mamuk at jakon may subli pa iti napalabas. Amin tayo kat agbidot. Amin a tao kat agbasaw. Ngam tunggal tao ang agbasaw. Ada karbangan ng agbalbalew anak ko. Nanang, At kidaw ka iti pamakawan kadag iti nagbasulam Adonis anak ko. Kang runaan iti amen kini Apo Diyos. uwan nanang. Kasabay lang umatag imbagak pa'y. Tapno masulitak nagiti nagkuranga kiti asawa kananak ko. Taon 2021 idinadiagnosak iti kidney stone ket aging ita agag-aga sakpaylaang. Jak amo no aging kat kaano pa iti ibayag ko ditoy abiyag ngem may salaang ti sigurado ak. Nagbabawyakon dagiti inararamid ko iti kalabas ket ikarkarigatak asulsulnitan ti nagkurangak iti anak ko. Dinak matngaminan kayat asublianan pa iti asawak. Ngam kitdi napagnumwan mi apag tinulungan mi nga aywanan ken pagadalan ti anak mi kabayatan asibibiyagak pay. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo Adonis. Ken ka pagayam Adonis. Kinapudno na jak amo no anya ti ibagak ken ka. Numabalbalin ngamin ket jak kayat ang makasair itirik na ti padak a tao nang runa kadagiti letter sender akasken ka. Ang aman niya ngay ngarot, anusam ti kasasaad mo pagayam ko. Ngamin, choice mo dayta. Sika matlaang tinagpili iti kasta abiyag mo ita. No nagsingsingpet ka kumaidi kat impamaysam ti atensyon mo iti pamilyam, di awan kumamet ti pagbababawyam ita. Napintas met siguro ti biyag mo ita no liniklikam ti sulisog. Angam talaga siguro akas ta ti biyag. Kas nakuna ni nanang mo, amin tayo kat agbidot, kat tunggal bidot adama ko na apanagbalbaliw. Alakastan pagayam Adonis, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iting kay panagdangan.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Freda. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama ditoy YouTube. Nangro na unay ditoy programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet a nagsurat tapno innak ibinglay to'y pakasaritaan ti biagmi nga agasawa bareng kunak no makaibati met iti adal nangro na kadagiti pada ti asawak a naimot wenno napaidam. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasama. Panag ko nakat umdas meten ti ornong tangag patakdar iti bukod ta balay bakay. Jak laang amo alakay, ang mabalin mat siguro nga agpaiso. Wen, tasaan matadakkel a balay ti ipatakder ta no bilang. Wan matkit di alakay. Nasaysaya at matlaang no lumasintan. Narigat ngamin kat ti makikabkab balay. Unay kalakit din ay alan. Okay laang matkadana ng kantatang, nga uray dito'y tapay laang balay nga agnaad. Okay laang kadakwada. Ngam no siya. Saan nga okay, Freda? Ha? Anya ti kayat mo asawa lakay. Ay, basta. Diyak kayat ti makikabkab balay laang, Freda. Isong agpatakdertan iti bukod ta balay. Tapno lumasin tamatan. Nakababain mo't kadagiti dadakkel mo. No makinana takit din kadakwada iti agnanayon. Malpalpas ba't gaya man ti papaaramid yo abalay yo anak ko. Wala nang. Iso arugrug yan mi maten ate agibunag kadagiti kagawaan mi. Ay katwan Sana bali ta mapiitan day ta amalpas. Wala nang. Tilaangan balkon ti saan pa'y analpas. No apay mat ngamin nga aggaganat kayo alumasin anak ko. Kano na kami lang kanitatang yoy jay balay. Di katawan ton kadwa may ton pumanaw kayaon. Ay, jakman amo kinialan nanang. Kila at matlatan ti panangibaga nga agipatakder kami iti bukod may abalay. Sa bagay, may mayat matkit di nga agpaiso no lumasin kayon anak ko. Una nang, saan na bale? Taga-asidad tayo matlaang. Saan kami mat nga adayo unay? Agkakaaruba tayo latta, nanang. Lakay, ada ni tatang. Apay ka no nga imalatiw ni tatang mo. Umay na kanubuludan ti barenam. Ada kanubiit barinaan na ijibalay. Ay saan? Ang mga no madalaol. Ha? Gimatangak tapno adda usarek. Saan ket atapno adda buluden da. Alan? Ibagam at gumatang da iti gamit da. Iti kasta. Adda usaran na. Sana bulod a bulod. Anya nga rod ti ibagakin ni tatang. Amangan no agpasugnod no ibagak adi mo kayat nga ipabulod. Ay kat ibagam anadadaol. Anya? Ang... Basta ibagam anadadaol. Di pa ilang amin gumatang iti bukod na agamit. Tapno saan abumulod-bulod. Soron kon! Ay, amo kung ti makagapaw no apay nga agkanat alumasin jay manugang tabagait. Anya ngay kumati makagapula kay. Emote. Apay mo't anak ko nam tikasta din siya. When tadi na kaya ti agpabulod.
Anya di kayat mo asawan lakay. Napahanak ijay balay da itay. Mapan ko kumabuludan ti barena na. Ngam di nakit din impabulod. Salpag da jay lalaki. Ay kagumatang ka ngamin iti bukod mo abarena. Iti kasta, saan ka abulod-abulod? Isu nga rod ajak kimatang. Tamok nga dati manugang ta apagbuludak. Aday ta ka man ako na kondensyo. Apay, gaputa manugang mon, buludem met amin na nakayat mau. Ay katuan asawa nga rod siya anak ta. Di kasla anak ta matayin. Ay na, di mo amo ti ugali dya manugang ta. Iso adi ka bulod-abulod kenkwana ta nakababaen. Ay, no amok la ko ma nga imot na dyan nga alan. Diyak la ko man imanugot nga ikasar na ti anak ta. Densyaw, Ha, di pa'y lagbalin nga uwak na dyan nga alan. ay unay kan densyaw. Lakayan ka man ako nakon. Hey, puno mate, masuro na ka talaga. Nagpintas meten to'y sabsabong anak kapaso dito'y sango ti balayo anak kaw. Nangalaan nyo nga iti daytaw. Ginatang ni Alan ije kabang-ibang nga ili day tananang. Ay na, nagpintas meten. Kasla kayat kumot ti mangala. Ay, mabalin nga ta ti mang purseng. Imbaglaan nga imulak maidya balay. Ay kat Ay, sana mabalin, nanang. lakay. Kalalak pa'y laang. Pursingin yun. Di kat matay matanday ta asabong no pursingin nyo kiti. Ay, basit laang matbarok. Diyay laang masaringet. No kunak asaan? Saan? Nangina day ta asabong. No kayat yun. Di gumatang kayo nga. Alan, saan kumamo? Ay na, narigat ti agnamnam ay latan. Awan aasenson ti biyag, no di tay amo ti agagawa. Sabong laang mati daw-dawatak barok. Ngam tila mo ibagbagamaon. Ay kat, adamat kada kayon amangawat iti ibagbagak nanang. No kayat yo ti kasta a klase ti sabong. Ay kat, in kayo mat gumatang tapno adda i-display yo iti arubayan yo. Saan kat aday talaang mangnamnam ay nga agdaw-dawat ti ararambidan nyo? Lakay, intaman mo't makimisa. Manaktakla ang day ta misa-misa. Isuntong mo't lang nga managbasol tayo amin na paso. Isungarod ang mapantamot makimisa. Iti Bakit? kasta. Ado ti amok aman na kimisa. Ngam nagalas mo't ti aramida. Kundi dumog, kundi kidamda iti unag ti simbaan. Ngam inton nakaruwardan. Ay, apo, chismis mo't lang ti aramidan da. Ay, isuda sabali dalakay, sabali tamo. Masadutak amapan makimisa. Isumot lang nga iso. Alam. Apay, masapul aya amapan kapay laang ija simbaan ket mabalin mo mati agkararag dito'y balay. Malang, no di mo kayat ti umay, siyak lang arudan ti mapan. Diyak kayat ti agliway, amapan makimisa. Bakit? Agsagana ka. Tagawid taman mo't ijay balay intundigan. Itaman pa'y analagip mo ti agawid ijay lugar yo, lakay. Wen, kasangay ka no ti inaudi nga anak ni Manong Arman. Agpartida ka no iti kalding. Iso ako na, nga agawid tamat ijay balay. Ay katwan intayo mat umiliw ijay ayan nyo. Wen, bakit? Mapantangarod agpalingki iti kasta adamat isang putta. Ay saanan? Agpaskenda nga rod. Di ado ti makan ni Jay. Unangam sa balilat tamat adamat isang putta, lakay. Anya nga'y kumamot isang pata. Isungarod ako na amapantag palingki. Tamang kita ta iti mabalinta nga iyawid. Sige, agrobot ka nga rodin. Tamapanta ijay palengke. Bakit? Oops. Apay dagiti lakay. Inruar mo mat iti bodega dagiti saan ang maus-usar akagawaam. Wen, kit-kita nga rod, numabalin pa'y amausar. An-anwam ngay dagita kat adamat dagiti baro akagawaam.
Iyawid tanto, into na agawid tamanan ni Jabalay. Imbag lang nga usaran da Jabalay. No pamilyak daw kasapulan. Iimot na. No pamilya na. Saan mo? Una yung asawa. At ang samot agpaiso imot na. Ay bakit? Kita man da ito eh. Kita man numabalin pa'y amausar. Sayang man. Ay ikwa. Nan kita agman. Kaslamayat pa'y mo't ngagpaiso. Wen, mayat pa'y da kita. Jak unay na usar. Iso asigurado ang napintas pa'y da ita. Ilasin mo man dita. Ta iyawid tanto, ijay balay. Nagsweldo ka din lang ay. Wen, apay ay. Naibusan ti mausar ijay kusina. Ikanak tuman iti pagpalingkit. Taagudo ngak inton bigat. Ilistam dagiti magatang. Tasyakton ti mapan makitsenda. Awan aya trabahom inton bigat lakay. Adda Kat, sako nam asikat ti makitsenda. katinton malpas Anya? Amangan ngamin, no tila manen gat-gatangam no itid ko kan kati kwarta. Ha? Masapol nga agtipid ta. Tanay, nangina aminan ang magatang ita. Ay kat mangamong ka. Si kangarudan ti makaamu amapan agpalingki. Alan. Ingka man pa'y buludan tiwasay datatang makit. Ne, apay. An-anuam tiwasay lakay. Ay katusara ka. Nangina ti gasolita. Iso anapanak na ngayo. Medyo dadakkal nga mindagidya akayo. Iso ang masapol ko tiwasay. Tapno mabalsid ko. Mabit lang nga rod, tamapanak ije balay da tatang, bareng adawasay da. Una, ngamne. Mabit ka lang ha. Saan ka man nagbaybayag ijay? Unay kalakit din, aya. Mala. Mapan ka nga ruden. Tapno makasubli ka matlaang nga dagos. Sa dino ti ayan ni tatang nanang? Awan ni tatang mo, anak ko, napan ija bangkag. Apay ka day. Buludak kumatiwasay yun, nanang. Ingka kitaan ija bodega, anak ko. Amangan no adala ang ijay. Ay natin magbaga mapapan nakita ni Jay Bodega Sonya. Nasaya at mat, tasimang patkan din siya. Agmano ang tatang? Ay, kasya nakatigyos anak ka. Apay ganda ka dito'y balay. Umay nangarod ka no buludan tiwasay lakay. Tatang, isublik matla ang adagos, apaman amalpas ni Alan ti agbalsig. Ay, pasensya ka na anak ka. Ang awan wasay may. Anya nga awan asasawam mat din siya. Kano inusar mo lang itay bigat ang nagbalsig iti kayaw. Ibagami dya asawam, tagumatang matitiwasay na. Iti kasta, saan nga umay agbulbulod? Ni tatang. Ala, gawit kan, tawan ti may pabulod ko awasay. Ibagami dya na imot nga asawam, tanadadaal tiwasay may. Ay unay kamatan din siya. Apay matakas jetin baga medya anak ta. Wala, tapno agnakam na dya nga alan. Idi siya ti bumulbulod di na kayat. Ita, damot lang gayam kasapulan na kadataw. Ha? Makita man ti kinaimot na. Ay na, nagalas ka ti ugali mon alaklakayan din siya. Kaputa di na ka pinabuludan ide, di mo matan pabuludan kasta ka day. Una, tapnurik na ba tinarik na kiday. Din siya. Kinapudno na nasakit tinakam ko, ididinak pinabuludan. At dantulaang kasapulam kanya, kinunkunak itinakam ko. Wow, kita, pimay sutikunak. Di mo ibaga nga gibalbalas ka. Kaslakastan abakait. Hangem, awan mat kastang intensyon ko kahit. Kaya't kulaang mat nga iparik na kenkwana, no kasano ti maimutan. Anya? Wan, kasta ti rumbang kadagiti imot abanugang. Hagyaman kiti takasta lang ti inaramid ko.
Saan ko alinaksid ang manugang? Hay, surun ka! Makadlawak sana, Freda. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Alan. Tunggal ibaon ka amapan bumulo di jay ayan datatang. Puro awan mat. Ken puro nadadaal ti bagbagam. Ha? Agpudno ka man kanyak. Di naksamot kaya tapabulutan ni tatang mo. Anya? Ni, apay mat anak ko nam tikas talakay. Wan ah. Tatunggal ibaon ka amapan bumulod. Ket awan mat mabulod mo. Anya ngay nga rod, kat nairanamot anadadaal dagiti bulbuludem lakay. Di mon samot ibagbagakan kuana dagiti bulbuludag. Ibagbagak mat alakay. Angam no di ka mapnak, di si kanti mapan bumulod kin ni tatang, bareng pabuludan na ka. Awan pa'y matdatatang kananang Manong Alan. Kasta ka dilani. Dandani matkit din pangal daw Ang mga no paawid dan anagapoy dya bangkag. Urayam labit idan Manong. Sige nga ro di bag. Anya ko mga minayat ibagam ka ni tatang Manong. Ay ko, adalaan ko mabuludag. Ipaglani. Ay sus. Ang mga no di na kan pabuludan day jay Manong. Nangag ko nga minti pa nagsarsarita day di na minsan ka ni nanang. Rik na kano matirik na ti saan ama pabuludan Manong Alan. Anya? Iso ano siyak ti sika? Nasaysayat langan wag kid daw ka iti pamakawan ka ni tatang. No apay mat ngamin adi mo kayat apabuludan idi ni tatang Ay, kuha ngamin ipag. Amok mat kat anasayat ka atao Manong Alan. Lani. Kastamat laang ni tatang. No nasayaat ka kenkwana, ad-ada nasayaat matken ka. Angam no saan ka nasayaat kenkwana, ay sos. Nakarkaro ti kinatangsit na Manong. Ken maysa, ni Manang Freda ti marigrigatan kada kayo. Isupi man ti maipipit iti sitwasyon. Tirigat na piman nga agpampanunot iti rason na kada kayo ken ni tatang. Kastaya. Dahita tipod no Manong. Iso asapay ko mataurnusan nyo matan tinagbaetan nyo ni tatang. Ipag. Saan anasayati kas na Manong? Uray ko mamat no saan kayo ngagkatugangan. Kapulaang tasaan nyo a pinabuludan ti maysa ken maysa. Agin nura kayon. Madingamin ti agin imot Manong Alan. May maysa tayo a pamilya. Taasawam ket nga rudan ni manang ko. Iso arumbang nalaang nga rod, ada tayo matlaang ti agsisin na kit. Saan ket nga agpipin na sakit? Bakit? Pasensya ka lang kumakanyakon. Iti anya lakay. Pasensya kan no nagbalinak nga imot kan ka. Kan iti pamilya. Aklo na ka nagbidutak. Kat sapay lang kumatama pakawanak bakit? Ikarik. Saanan ang maulit dagiti nararamit ko iti kalabas. Maragsakan na, gaputa na kaamiris ka matlaangan lakay. Ang panag ko na, kat nasaysaya at siguro no kasaritam iti personal ni tatang. Wan bakit? Ikarigatak asang wan ni tatang. Kananang mo. Iti kasta, makapagkidawak iti pamakawan kadakwada. Diakon kaya ti mapaidaman. Iso sa anak matan nga agpaidam. Bakit? Nabang-aran ti riknak gapu iti kasjay nga inbaga ti asawak. Binagbagaak nga rod daytoy. Inbagaak dagiti jak kayat nga ugali na. Ket kaasi na naawatan nakmet. Ita nagbalbaliwan ti asawak. Agpinpin na bulod dametten ka ni tatang iti usarda. Nang runa kadagiti usaranda nga agkarpintero. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangyornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Freda. Ken ka pagayam, Freda. Kunada nga rudan, di mo aramidan iti padam a tao, ti di mo kayat nga aramidan damat ken ka.
Kasta ti kayarigan to'y padas mo pagayam ko. Saan anasaya at ti agbalin anapaida wenno naimot. Taamangan no si kanto ti agkasapulan, kat paidaman wenno imutan da kantumet kat agsakit tinakam mo. Nasaya at met ta nakaamiris matlaang ti asawam kat nagbaliwan. Sapay kumata agnanayo nan ti panagbaliw na kat dinan sublianan pa'y ti kinaimot na. Alakas tan pagayam Freda, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.